nau ō ʻo kumi ange ke kumi ʻa Niulalo ke ʻoange. Ko e ngāue, faʻahinga ngāue ia naʻe fai he kiʻi motuʻa ko eni naʻa mau tupu ai. Pea ko e feinga ko eni kāinga, ko e fakaoli atu. Ka feinga ke molomolo muivaʻe he ngāue ko eni. ʻO talaange ki heʻemau kau kolisi tutuku ʻoku mau ō mai fakataha. Ko e sū ʻo Futa, ko e sū lahi. Tātānaki mai toko fiha ke mau hao ai, ka mau feingaʻi e ʻapiako ko eni ke toe hoko atu. Fuʻu lōloa ʻeku talanoa. Ka ko e ʻuluaki lakalaka, ko e ʻUno Sangone, ko e konga eni ki mui, ʻoku pehē, fakalele ki he Maka Hoko Valu, Paki Mangamanga. Ko e Maka Hoko Valu foki naʻe fai ai e faiva ko ia ko e hī ʻatu. ʻA ia ko e feʻauhi, ko e hoko e kau toutai ki tahi. ʻOmai ko ē ʻatu, pea pakiʻi e foʻi manga ko ē mui he hiku, kae lia e ʻatu ia ki tahi, kae tānaki e hiku, pea nau foki mai ki ʻuta, ʻo lau pe ko e foʻi hiku ʻe fiha, ka ko e lahi taha ʻene manga, paki mangamanga, pea ko e mālohi. Ka ko e fatu e taʻahine he ʻave ko ia e tuʻa e fonu ki Haʻamoa, ʻUno Sangone. Pea naʻe fekau foki ke ʻalu e tangata ko Lafaipana, ʻo tali e ʻū fehuʻi ʻa e tēvolo Haʻamoa, kapau ʻe tonu kātokātoa, pea fakafoki mai ʻUno Sangone ki Tongatapu, ki Tonga. Pea naʻe tonu kātoa e tali ko ia ʻe Lafaipana ʻa e ngaahi tukua ʻa e tēvolo Haʻamoa. Hili ko ia pea fakaʻosi ʻaki ʻa e lakalaka ʻe taha ko e Taʻenā. Ko e konga pē eni ki mui ʻoku fai atu he efiafi ni. Mālō.